supernatural over our lives. When you bring the natural, God brings the super. Uma ihlangana kuba i-natural. Wena uletha ubuthakathaka bakho, uNkulunkulu aletha ubunkulunkulu bakhe. Uma ubuthakathaka bakho nobunkulunkulu bakhe kuhlangana, it becomes a very powerful thing. UDavide lamatshe awadobha laphiyana emfuleni, they were just pure stones, but immediately athi, "Ngiza kuwe ngegama likaJehova," lamatshe aphenduka aba ama missiles. Umfana osuke nesikhaftini, izinkwanyana namafish awu2, until that was just an ordinary, that was just a natural food until it landed ezandleni zikaJesu, because little becomes much when you put it in your master's hand. This morning we're going to take ourself, our natural self, our ordinary self, and bring it to the master's hand. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu, siza kuwe nobuthakathaka bethu, siza kuwe nokuhluleka kwethu, siza kuwe nobufishane bethu, siza kuwe nokungapheleli kwethu, but we know one thing, ukuthi uma sikubeka esandleni sakho uyaguqula ukwenze, Nkosi, kube ngaphezu kwaloko bekuyiko. Induku kaAroni eyayomile ingenampilo, lithi izwi lakho yahluma, yaba namacembe, yaba nezimbali, yablossom. Baba, there might be a life here, impilo ebeseyomile, impilo beyingesenathemba. I speak blossoming this morning. I speak restoration. Baba, la bekungasenathemba khona, sikhuluma ithemba elisha, sikhuluma amandla amasha, amandla avusa uKristu kwabafileyo. Sithi let that resurrection power take over in the lives of your children. Nangelo yagogo, nangelo yamama obhekene nesimo esixakayo, Baba, siyasithatha lesimo sisilethe esandleni sakho, ngoba uthe siphonsa inkathazo zethu kuwe, wena uyasikhathalela. Nangele yamuntu omusha ofrustrated namhlanje, siyayithatha le frustration siletha kuwe, sithi lamandla avusa uKristu kwabafileyo awavuke kuleso simo, aletha ukuphila, aletha ukunqoba, aletha amandla amasha, in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. Father, we thank you, we bless you for this beautiful day, langa labo baba. We thank you for the privilege yokusipha baba kule bandla, amadoda, men who are after the heart of God. Baba wethu oyingcwele, siyabaletha kuwe nezimo zonke ababhekene nazo ngokuhlukahlukana. We speak the supernatural, we declare the supernatural to each and every situation. We declare the superordinary to each and every ordinary situation. We speak extraordinary things in Jesus' mighty name. Thank you, Lord. We bless you in Jesus' name. Bandla lonke lithi amen. Happy Father's Day. Ikhona ingoma ye-Happy Father's Day? Bengithi ngizosicula, "I love you, Daddy, you are my hero, I love you." Awu, ake niyizame, ake niyizame, and ushaya into ephilayo wena lapho, ushaya ama-drums a-right. Shona khona, ibambe, ibambe, ibambe. You are my superstar. Cula phela. I love you, Daddy. You are my hero. Ba, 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 ba. I love you, Daddy. Oh, Daddy, you are my superstar. Konje ubani umfana oyicula? uRicky, uRicky, uRicardo. Why nisibiza lo baba? Ngisayokhuluma nalo baba and bavika ngathi. Amen. Yeah, no, kuningi. So ke bathandekayo, today we really thank God and we celebrate abobaba. We're supposed to have uBishop Jele today, but he's coming next week. Ngoba nabo bamfuna le njengoba nathi sibafuna bobaba bethu la. Amen. So ke ngicabanga ukuthi mhlambe next week sengiyazikhulumela ukuthi lapha egumbini lakho ubone nje intwanyana enhle ngam ke simsurprise man. Shingatsheli umuntu. Nomunye nomunye nje. Sothi nasekame la bese sikwenziwa, so ngizocula lona, icula ithi "I love you, Daddy", bese nabamba phambili bathi baba baba babam, then sifike. Just is our father, is a father. Abanye bacanga ukuthi le ndaba yonke iphelela kimi. Ayipheleli kimi, nami ngiphethwe. Amen. So ke nangabe mina ngubaba umkhulu, yeza next week. Amen. So the father of the house, and like isiZulu sibeka kahle, angazori uzovuma nami babuzitha, kwami akusikwami, umuzi kababa, akusinjalo? Ya, umuzi kababa. Ungazishayisi ukuthi ya kwami la, umuzi kababa. Ya, ubaba wami wayevamisa ukuthi ingenzeka kanjani lento la kulomuzi wakamaduke, kwamaduke. Okay, besithi kwakhe yena ubala ubaba wakhe, ubona ukuthi ya. So ke bathandekayo, we want to thank God for this wonderful time yabo baba, and I've got a message today. For this message, as much as it is directed kubobaba, eyethu sonke. Amen. I want to talk about the father's assignment, which is the art of activation. Ilo ukuphumelela kababa le ngifakazele nkosazana. I want to talk about the father's assignment. Yeah, what he is sent to do. Lokhu adalelwe ukuthi akwenze. A father's great success Ukuphumelela okukhulu kukababa is not what he accomplishes for himself, akukona lokhu akutholela yena, but what he activates in other people. Yilokhu akuvezayo kwabanye abantu. God plants the seed, uNkulunkulu uyayitshala imbewu, and the father is the gardener. Bese ubaba uwumtshali. When God has thrown the seed to the ground, Uma ngabe uNkulunkulu abeka imbewu emhlabathini, the father comes, bese ubaba uyafika, he tills and breaks the ground bese uyayifaka le mbewu emhlabathini, so that the gift that is hidden in that seed, ukuze lesiphiwo esifihleke embewini it can surface or come out. Singakwazi ukuqhuma sivele. So today I want to talk about activation. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngeactivation. That the assignment of every father in this house Ukuthi umsebenzi wawo wonke ubaba la endlini is activation. I-activation. Yes, xegisa kuboshiwe kanje to activate. Noma ungayisho ngesiXhosa. Ungenzi ngesandla so manzini. Awusho next. What is to activate? Khulumani bobaba ngale move. What is to activate? Ukwenza kwenzeke. Okay. Yes. Yes, angikuzwa, Vilakazi. Oh, bengithi uyasho. Aw. Okay. To activate, bazalwane, Uku-activate is to make something to happen. Ukuthi wenze into yenzeke. And activation in our context today I-activation engqikithini esizokhuluma ngayo namhlanje is that in each and every one of us ukuthi komunye nomunye wethu who is sitting in this place, ohleli kule ndawo, there is a gift, there is a talent that is hidden in you. Kunesiphiwo esifihlakele kuyena. And that talent, Leso siphiwo it needs somebody to come and press the right button. Sidinga umuntu ozofika acofoza ibhathini ekuyilona It lona. needs somebody who's going to create a right environment, Sifuna umuntu ozoyenza indawo elungele, which will be so conducive for this gift to come out. Indawo elungele ukuthi lesipho sizokwazi ukuthi siphume. Just as God sent Samuel to anoint David. Njengoba uNkulunkulu wathumela uSamuel ukuthi ayogcoba uDavide. Bobaba, Bobaba, God has sent you ubaba uNkulunkulu unithumile to recognize ukuthi nibone and call out bese niyabiza what God has already deposited lokhu uNkulunkulu akufakile in this generation kulesizukulwane and the coming generation. nesizukulwane esizayo. Bazalwane, to me, I don't know whether it is because of the teacher in me. Angazi kimi noma kulobufundisi okukumina. Whenever I look at a person, Uma ngabe ngibuka umuntu, I always say there is more. Ngihlale ngithi kukhona okuthize okuningi. That's why some people frustrate me. Ngaso ngakho ke kunabanye abantu abangihlanganahlanganisayo. Umamu Utsidi Mapena from Middelburg. Uma Mthidi Mabhena ohlala eMiddelburg. One day I spoke this statement. I think I was talking to the singles. Ngelinye ilanga ngakhuluma le statement ngikhuluma nama-singles. And she said to me, Wathi kumina, "Mfundisi, I think we suffer from the same anxiety." "Ngicabanga ukuthi sikulento eyodwa sobabili." Because nama ngimfuna umtheretere. Nekhumbula ama-single akhuluma ngomtheretere. Athi nama ngimfuna umtheretere. Kula mthuthu. Teretere, sithotobala, ulamthuthu. Stititi, very correct. Amen. A person who doesn't seem whether he's coming or going. Umuntu ongabonakali noma uyangena noma uyaphuma. In each and every one of us, Kithina sonke, there is no one who's born umteretere. Akekho umuntu ozalwe ayisidididi. No. Cha. It's you Wena and your mind nengqondo yakho who decide to be umterethere. othatha isinqumo sokuthi uthithize. Nobody here is born ulamthuthu. Akekho umuntu la ozalwe isidididi. There is this quotation which says, Kunalento ethi "What lies inside us?" lokhu okukithi No. "What lies before us lokhu kuphambi kwethu and behind us nasemva kwethu pales into insignificance." Kuba kuba yizeleze when compared to what lies inside kunalokhu us. okungaphakathi kwethu. There is something big in you. Kunento enkulu kuthina. Actually, uthi, actually, some people thought it was Mandela who came with that quote Abantu because bacabanga ukuthi uMandela oweza it is there in nalesi. His book, The Long Walk to Freedom. Lisencwadini yakhe i The Long Walk to Freedom. He says our greatest fear Ukusaba kwethu okukhulu is not that, akusiwo ukuthi it's not that what? Who can? It's not that we are inadequate. It's not that we are inadequate. Our greatest fear, Pratash, ukusaba kwethu okukhulu is that we are stronger than what we know. ukuthi sinamandla ukudlula lokhu esikwaziyo. Look at the person next to you. Bheka oseceleni kwakho. Tell him, "Akunalamtho- I don't see ulamthoto la kuwe. I see the image of God." Ngibona umfanekiso kaNkuluNkulu. And it's that thing which must come out. Yileyo nto ekufanele iphume. And until you agree that it should come out, Uze uvume ukuthi lento kumele iphume. there are people who are resisting it. Kunabantu abayinqabelayo, abantu abangayifuni. One time, this housekeeper Le housekeeper or this family, lo mndeni lo they get somebody to look after their child that evening bathola umuntu ozobukela ozogada ingane yabo kulobo busuku because they're going to a party. ngoba bayahamba bayobhika. They say before he sleeps, Bathi ngandukubalale he must go and pee. fanele ahambe ayochama. And then when he goes to pee, Uma echama you must make him stand next to that bucket fanele umenze abe seduzane kwale and pole, open the tap. Bese uvula umpompi. And then when the water comes, Uma ngabe amanzi ephuma he'll naturally also going to start naye peeing. uzoqala echa bese uyachama. They are explaining everything. This child is sitting here. Bayamchazela lona ingane ihleli la. And then the parents go. Bese abazali bahambe. And then she watches TV. After some time, she says, "I want to go and sleep." Ubuka i-TV emva kwesikhashana singicela ukuyolala. This one remembers, says, "Okay, let me take her, let me take him to pee." Uyakhumbula ukuthi sangimthathe ngemisa ayochama. And then she goes, she make him stand there, she unzip the trouser, Uyamisa uyamkhumula. And then she makes him to hold the tool towards the Iyawumenza bucket. ukuthi abambe ukuze azochama. He just stood. Uhamba wavele He just wamgqolozela. looks at her. Wavele She says, wamgqolozela. "Oh," she goes, he opens the Wahamba tap. wayovula amanzi. And you know what this boy said? Uyazi ukuthi lo mfana wathini? "Even if you can open the tap, I'm not going to pee." Noma ungavula lawo manzi angeke ngize ngichame. There are people, somebody sitting next to you saying the same thing. Kunabantu abakhona la abasho leyo nto. It's not you. Akuwena. It's that person next to Kodwa you yilo ohlele eceleni kwakho. who says, "Even if you can open that tap, Uthi nanoma ngabe ungawuvula lowo I'm not mpompi going to pee." angeke ngize ngichame. Even when there is an answer Nanoma ngabe kunempendulo to my progress, empumelelweni yami I'm not going to take it. kodwa ngeke ngize ngiyithathe. Bazalwane, in each and every one of us, Makholwa komunye nomunye wethu it doesn't matter what age you are. Akukhathalekile ukuthi uneminyaka emingaki. At the funeral of Mkhulu Masuku, Emngcwabeni kaMkhulu Masuku, There was this old man, umkhulu Magagula, Bekunale ndoda endala umkhulu 102 years old. Eneminyaka ewu-100. He still looks after his cattle. Usabheka He iy'nkomo still, zakhe. I spoke to his son, who is already a grandfather. Ngikhulume nendodana yakhe sewumkhulu He said, kwayona. The son said, "I have more cattle than my father. Uthi umfana nginey'nkomo ey'ningi ukudlula ubaba. But my father knows my cattle better than I know Kodwa them." ubaba wazi iy'nkomo zami ukudlula mina. He's 102 years old. Uneminyaka ewu-102. And you have just turned 50. Wena nje uneminyaka ewu-50. And then you have given up on life. Usulahle ithemba empilweni. Bazalwane, when we come to church, Uma ngabe size ebandleni we are here makholwa, to activate. sila ukuzo-activate, ukuzovuselela. That's why when you read in the book of Second Timothy chapter 6, chapter 1, verse 6, Uma uvula uTimothy wesibili 1:6, he says, "Stir up the gift." uthi vuselelani lesiphiwo. He says, "For this reason, Uthi ngalesi sizathu I remind you, Timothy, ngiyakukhumbuza Timothy that you stir up the gift ukuthi kufanele uzamazamise leso of siphiwo God, sikaNkulunkulu which is in you esingaphakathi kuwena through the laying of hands." ngokubekwa izandla. The gift is in you. Lesiphiwo singaphakathi kuwena. But in order for it to be Kodwa activated, ukuze sisebenze you need some people to lay hands udinga on you. abantu ukuthi babeke izandla. God is in heaven. uNkulunkulu He has usezulwini. already planted something in you. Useyitshalile lento kuwena. Yours is just to allow it to be activated. Wena nje into oyidingayo ukuthi uyivumele isebenze. Paul here was an apostolic father uPaul bekubaba umpostoli to Timothy. kuTimothy. He was not a biological father. Ubengayena ubaba wakhe wangempela. And it's not Paul who gave Timothy the gift, Akuyena uPaul onika uTimothy isipho, but it's God. kodwa uNkulunkulu. What Paul did, uPaul he akwenzile provided the environment wamnika indawo for that gift to start burning. ukuthi leso siphiwo siqale sisebenze sivuthe. You got it? I didn't get it. It's fine. It is stir up that gift. Uthi zamazamisa leso siphiwo. There is a gift in you. Kunesiphiwo kuwena. There is an anointing in you Kunogcobo kuwena which needs to be released. efuna ukuthi lidedelwe likhululwe. And then I'm going to speak about three types of activation. Ngifuna ukukhuluma ngamahlandla amathathu oku-activate. Please see that activation for yourself. Ngicela niyibone leyo activation kunina. To make it practical, Ukuyenza ukuthi iphatheke. I'm going to start with this one of Samuel and David. Ngifuna ukuqala ngale kaSamuel noDavide. I'm going to call that activation recognition. Ngifuna ukubiza leyo recognition, leyo activation ngokubonwa. It is recognition. Ukubona, ukubonakala. You remember in the book of Samuel chapter, 1 Samuel chapter 16, Uyakhumbula encwadini kaSamuel wokuqala 16 from verse 1 to 13, ku1 verse 1 to 13. They wake up at Jesse's home. Bavuka endlini kaJese. There is a man standing by the gate Kunendoda eme ngasesangweni. Holding a huge horn, Ibambe ihorn ende. Ipondo Pondo lude. ludo. And then he says, "Is this Jesse's household?" Uyabuza ukuthi kukaJese yini la? They say, "Yes." Bathi yebo. Says, "I'm sent here." Uthi ngithunywe la. Now, they knew that time that whenever the prophet comes to Bebazi your ukuthi household, uma ngabe umprofethi eza kwakho he's bringing a message from God. Ulethe umyalezo vela kuNkulunkulu. So when they got to the house, Bathi uma ngabe befika endlini then he tells them the mission, uyabatshela imission, his assignment, ubatshela neassignment. That is here to anoint somebody and make him a king. Uthi ngizela ukuzogcoba umuntu ukuze ngimenze inkosi. Jesse said, "Oh, okay." uJese uyavuma. And says, "Okay, by the way, there is Aminadab." Uthi kuno-Aminadab isidlakela sala ekhaya. Yeah, uyibeke kahle nkosazana. And then he says, "Okay, ah no, usho intshweni, you came to the right Uthi place. he usendaweni ekuyiyona. Right. Come. Aminadab." Ubiza u-Aminadab. I don't know whether why angalwatshela umama, Bamtshela umfana bathi, "Gcoka kahle-ke phela, yeyi, ungayovela ungayosihlazisa into enjalo." My children and noMamndlovu, sometimes they talk that to me. Ingane zami nomama banokusho lokho. Sometimes when I'm invited to go and talk somewhere, Uma ngabe ngimenyiwe ukuthi ngiyokhuluma ndawana thizeni. "Ugcoke kahle phela." Kubalulekile. Arabanenzi nina bobaba. Oh, biza umfundisi uEddie. Ugcoke kahle, bagcoka kahle kaEddie. Wena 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 wena, wena. Amen. But that's out of love. Yeah, kuphuma It's not othandweni. competition or anything. I could see the parents saying, "Aminadab, you must be presentable." Ngiyabazwa abazali bathi ufanele ubukeke. And then he comes Uyavela. and as Samuel looks at him, Uma ngabe uSamuel embuka. he sees this man who comes through the door, who goes a bit down. Ubona The way he's so lesidlakela tall and big. esivele emnyango siyaqojama ngoba sikwazi ukuphuma ngoba sikhulu. And when he comes there, Uma ngabe vela, the Spirit of God umoya kaNkuluNkulu says, "No, it's not him." uthi cha, akuyena. I don't know whether he did this. Angazi noma wathinta indlebe wayidlalisa. I don't know what, but he ended up saying, "Jesse, no, it's not him." Wagcina esethi cha, Jesse, Jesse akuyena. said, Okay, no, don't worry, prophet. There is another one." Wathi cha, ungakhathazeki, Bigger khona like, omunye. big like him. Omkhulu njengaye, uyisidlakela njengaye. They brought him, and it was a no. Wathi cha, akuyena futhi. Until they brought all of them. Babaze babaletha bonke. It was a no. Wathi cha, cha, cha. And then he says, "Is that all?" Now he's also starting to doubt himself. They've brought all the children here. Naye useqala Did I come to the right address? ukuthi balethe wonke Hey, balethe naye le zonke iy'ngane GPS man, ngize yazi ku-address ekuyiyona. ama-battery in it. And then they say, "No, there is another one, but that one, we don't take him serious. He's with the animals there in the field." Bathi ha, ukhona omunye singamthathi nje, asingamthathi ngalutho ule Jesse Yeah, you did are. not bring David to the meeting. uJese kambizanga uDavid wamletha Sometimes the people who have got an answer are the ones who are not Kwesinye recognized. isikhathi abantu abaney'mpendulo ilaba abangabuke abangabonwa. They need a Samuel Badinga uSamuel who will recognize them as they come. ozokwazi ukubabona uma ngabe beza. And to the other people, you may be useless. Kwabanye abantu ungaba yinto To yalutho. the other people, you may not even be taken seriously. Kwabanye abantu bangangakuthatha But serious. you just need a Samuel Kodwa udinga uSamuel who will recognize something in you ozobona lento and ekuwena activate it. bese uyayi-activate. David did not even get the time to shower. UDavid He came still smelling animals. But the gift inside him was bigger than the smell. The gift inside him, which was planted by God, was bigger than their opinions about Nembono him. yabo ngaye. He came. Weza. Everybody, I could see the brothers saying, "Hey, they are wasting time now." Ngababona ngathi ngiyababona obhuti bakhe bathi cha, We should have bachitha gone by isikhathi la, now. ngabe sesihambile manje. And Samuel said, "It's him." USamuel wathi uyena. And when everybody's eyes were like this, La mehlo abantu bamangala he khona. spoke that powerful statement Wakhuluma istatement esinamandla. that God does not look at the face of a Wathi person, uNkulunkulu akabuki ubuso bomuntu, but he looks at the heart of the kodwa person. ubheka inhliziyo yomuntu. We need men Sidinga amadoda who'll go beyond seeing the face. abazohamba bandlule ekuboneni We need ubuso. Christians Sidinga amakholwa who will look beyond abazobuka ngale and be able to say, "There is a thing of God in here." Bakwazi ukubona ukuthi kunento kaNkulunkulu la. First is recognition. Kokuqala ukubonwa. Second is preparation. Okwesibili ukulungiswa. Preparation. Ukulungiswa, ukulungiselelwa. Hey. Paul He kills Christians. uPaul ubulala amakholwa. He's hit by lightning. Ushawa umbani. He turns around. Uyaguquka. He becomes saved. Uyasindiswa. But a person who's been killing your family, Umuntu obekade ebulala umndeni wakho, now he says he's saved like you. Bese sekathi usindisiwe njengawe. Hayi man bazalwana, let us be human beings. Asibe nabantu. Let us be human beings. Asibe nabantu manje abaphilayo. Killed your family. Bulala umndeni wakho. Now he says he's sharing the same faith with you. Manje uthi useshare ubudlelwane Yeah, kanye just gonna say, ukukholwa kanye nawe. "Ooh, welcome." Uzovela umhage ngenjabulo. Ah, eh. No way. Nangabe uthi yes, isasikipha idemon lamanga. As a human being, it's not easy. Njengomuntu ophilayo akukho lula. Because there is this thing in us which says, naye akazwe lo buhlungu angizwise bona. Amen. But Kodwa the church could not accept Paul. Ibandla limamkelanga uPaul. Even when he told them that I was hit by lightning and I heard God saying, "Paul, why are you persecuting me?" Noma Asimthembi. abatshela ukuthi Ufuna ukubona ngishawe ama-address wethu asilande ebusuku. Amen. Do you know how difficult it is Yazi ukuthi if you kunzima don't kanjani trust somebody, uma ngabe ungamthembi umuntu, even when he's coming with the right thing? Noma eza nento elungile. When he says, "Ngicela toilet," ziyamlandela yena kaya, mlandele. Hayi ngapha, jikela ngapha, mlandele. Jikela ngapha unge mlandele wena. Umbheke uthi wenzani. You're dealing with people you don't know. But it Kodwa needed a Barnabas kwadinga uBarnabas who could see the thing that God has already put ukuthi abone lento uNkulunkulu ayifakile in Paul now. uPaul. That this Paul, Ukuthi lo Paul lo, that CV, ukuthi leya CV leya it doesn't work anymore. Ayisasebenzi manje. This is a different Paul. Lo sekuPaul It ohlukile. needed a Barnabas Kwadinga uBarnabas who'll take him by the hand ukuthi ambambe and ngesandla go with him ahambe naye to the council in Jerusalem. eJerusalem. Ngathi ngiyababona bathi nangu uyeza uza noBarnabas. I could see ngathi ngiyababona basukuma abapostoli. Bathi uPetro athi haphumani ngizosala mina ngiyi-one. Amen. Niyamkhumbula musupo uPetro. Athi ngizosala ngiyi-one. Ngizonibiza nasengiqedile ngaye. Barnabas brought him. uBarnabas wamletha. I could see them asking Barnabas, Ababona "Barnabas, baloko bembuza are you sure?" uBarnabas ukuthi uqinisekile. Barnabas said, uBarnabas wathi, "He is now like one of uthi us. manje usefana nathi. Accept him." Mamkeleni. Some people here need a Barnabas Abanye abantu la badinga uBarnabas who'll take them ozobathatha and bring them to you abalethe kuwena, or bring them to me. Abalethe kumina. Mfundisi wena usayibambe ngaleya ndlela. Amen. He's no more like that. Akasafani njengasekuqaleni. We need Barnabas Sidinga uBarnabas who'll prepare people ozolungisa abantu to accept other people. Ukuthi bamkele abanye There are abantu. people who come and love the church, Kunabantu abeza belithanda but ibandla, because kodwa ngenxa of their past, yezolo they are labo busy asking themselves, bayaloko "Am I bayayibuza, accepted here?" Ngamukelekile yini kule ndawo? They need a Barnabas Badinga uBarnabas who'll activate ozo-activate that acceptance. Lokwamukeleka. Look at the person next to you and say, "Hello, Barnabas." Hayi Barnabas. Bazalwane, that church feared Paul. Lela bandla lalimsaba uPaul. But the son of encouragement, Kodwa indodana yokugqugquzela, yenduduzo, yenduduzo, uBarnabas, uBarnabas took him under his wing. Wambamba. He stayed with him for some time. Wahlala naye isikhashana. And after that, Emva he kwalokho bridged the gap between Paul's past wavala izolo likaPaul, igap yezolo and likaPaul Paul's future. Nekusasa lakhe. Fathers were called to bridge the gap Obaba babizwele ukuvala isikhala. Of our sons. Samadodana ethu. Church, we are called to bridge the gap. Sibizelwe njengebandla ukuvala isikhala. Nina bathandekayo. Amen. I think I can share this one because he shared it even to you some time ago. Ngingayisho lento ngoba wayisho nakunina. Mama Sgudla esasithandaza naye, Umama Sigudla besithandaza naye. she brings this young man, Uletha this boy. Uletha lo mfana light complexion boy. omhloshana. She says to me, Uthi kumina, I remember very well, she was sitting, Saska Mamuskutu. Ngikhumbula kahle sasika Mama Sigudu. I see this young man sitting next to her and she says, Ngibona lo mfana omncane ohlele eduzane kwakhe. He's not a very, very small boy. Akusi umfana omncane kodwa osekhula khulile. She says to me, ngeminyaka. Uthi "Hey." kumina, Ube nesimo esinzima empilweni. He's gone through a rough time in his life. Ube nesimo esinzima empilweni yakhe. And lekhaya uyahlupha hlupha so. She didn't tell me more. Azange asho izinto eziningi. I only hear that when the other young man shared, when he was ready to share. He shared it with me, he shared it with the church. Ngizwe uma ngabe lo mfana esewamke esefuna ukusho akwasho kumina. But the story I got, Kodwa indaba engayithola that young man will stop the school alone. Ukuthi lo mfana ubemisa isikole yedwa. That young man will make lady teachers to cry and run to the principal's office. Ubenza omem bakhale bagijime baye kuprincipal. And that young man is Sibusiso Ginenzi. Lowo muntu lowo uSibusiso Gininzi. That was his CV then. Leyo bekuyi CV yakhe ngaleso sikhathi. But he needed somebody who will bridge a gap. Wadinga umuntu ozovala isikhala. Today, he's one of our best pastors. Manje usewumfundisi wethu. He's one of our best leaders. Manje useyileader yethu. He's one of our great administrators Administrator yethu eseqopheleni eliphezulu. Because something was activated Ngoba in him. kunento eyavuswa kuyena. This is a place of activation. Lena indawo yovuso, indawo yokuactivate. Are you with me, beloved? Amen. I look at him, he's a father now. And the other time we were talking about something he was dealing with, and I said, "Yo, this is different from that small boy that lo mfanyana obovu bamletha." Like, exactly like David, umfanyana obovu bamletha lapha, full of smelling like cattle and everything. Amen. But the thing was hidden. Kodwa into ibifihlekile. Ingumlilo lento. Ina Amandla lento i ivalelwe ngaphakathi kimi. Moses and Joshua. uMoses noJoshua. That's the third one. Leyo yesithathu. The first one I said it's recognition. Oyokuqala ngithe ukubonwa. We need Samuels who will see David's. Sidinga uSamuel ozokwazi ukubona uDavide. The second we said it's recognition. Eyesibili sathi ukubonwa. We need, I'm sorry, preparation. Ukulungiselelwa. We need Barnabas who'll create a bridge. Sidinga uBarnabas ozovala isikhala. Hallelujah, bazalwane. Amen. That's what we're called for. Yiloko esibizelwe kona. Number three, Okwesithathu, we need Moses and Joshua. Sidinga uMoses noJoshua. That is the commission. Leyo icommission. Yeah, which means to send, Echaza ukuthuma. To make things start working. Ukuthi ukuchaza ukuthi izinto ziqale zenzeke Moses zisebenze. did not just lead. uMoses azange ahole kuphela. He prepared Joshua to replace him. Kodwa walungisa uJoshua ukuthi angene esikhaleni sakhe. If you read in the book of Numbers, Uma ngabe ufunda incwadi yama Numbers, I was reading it, I became very excited. I'm just going to look for it because I was so happy when I read that. I said, "Wow, where God said," yeah, it's Numbers 27, verse 18 to 20. Numbers 27 We're not getting 18, 20. Verses today, eh? Yes. Okay. It says, "Take Joshua, Ithi thatha uJoshua son of Nun, indodana kaNun, a man in whom is the Spirit." Indoda la ewumoya khona. Ekukhona Khona kuyo khona umoya. umoya. And lay your hands on him. Bese ubeka izandla kuye, umbeka He izandla. said, "Take Joshua the son of Nun, Thatha uJoshua indodana kaNun, a man in whom there is a spirit. Indoda la enomoya khona ongcwele. Who put that spirit there? Ubani ofake lo yamoya? Who put that spirit, Ubani bazalwane? ofake lo yamoya? It's God. uNkulunkulu. And God says to a man like you and me, Uthi endodeni efana nami nawe, lay hands on him. Beke izandla. Let him stand before Eleazar the priest Menze ame phambi kwaEliyazari and umpriest before the entire assembly nasesizweni sonke, and commission him in their presence. Bese umnikele umcommission ekubona. Give him some of your authority Nikeze amagunya akho so that the whole of Israel ukuthi wonke uIsrayeli will obey him. Uzomlalela. That's what we need to do, Yiloko bazalwane. ekudinga ukuthi sikwenze. That's what we need to see in our Yiloko children. ekufanele sikubone ebantwaneni That's what bethu. we as fathers are here for. Yiloko esikhona That's khona what thina we bobaba. as brethren are here for. Yiloko esikhonela khona thina njengabazalwane. To see that hidden thing. Ukuthi sibone leya nto efihlakele. Others, it makes them to be naughty. Abanye benza bagange. I've been a headmaster in a school. Bengiwu-headmaster esikolweni. As a principal, sometimes the children, they will bring you before you who are naughty Njengoprincipal bazoletha iy'ngane ezigangile kuwena. And say, "Hey, this child is troublesome." Bathi le ngane iwuhlupho. Some of them were very intelligent children. Abanye babo bebehlakaniphe kakhulu. It's just that they were being troubled by the intelligence that is inside them. Bebehlushwa yilokuhlakanipha okungaphakathi They kubona. needed somebody. Bebedinga umuntu. They needed uJomo Sono. Bebadinga uJomo Sono. Can I talk about uJomo Sono? Amen. You remember Jomo Sono? Ngiyamkhumbula uJomo Sono. Jomo Sono. uJomo Sono. I think. Yeah. Jomo Sono. Amen. His father, he was born in 1955. Wazalwa ngo-1955. His father, Eric Skarasono. Ubaba wakhe u-Eric Skarasono. Others used to call him Bamuza. Abanye bebembiza ngoBhamuza. His father was also a powerful soccer player. Ubaba wakhe bewumdlali oqavile webhola. His father died at an early age. Ubaba wakhe washona emncane. I don't know how truthful the story is, but they say his mother left him. He had to be brought up by his Angazi grandparents. ukuthi siqinise kangakanani le story ukuthi uma wakhe wamshiye wakhuliswa ugogo bakhe. But the young man had a gift inside him. Kodwa le ndoda le encane bekade inesiphiwo kuyena. And that gift in him Leso siphiwo besikade sikuyena was a gift of playing soccer. bekuyisiphiwo sokudlala ibhola. He played for that club, we all know the club, that club which wins, you see. Ubedlalela leya club Yeah, I can't remember when did it last win. I can't remember. Angisakhumbuli But, ukuthi wawina nini, he wagcina nini win abo ukuwina. treble championship into ezinjalo. He was playing for that club. Ubedlalela leyo team. He even went and played overseas. Wahamba wayodlala overseas. Ku New York Cosmos, he even played with uPele. Wadlala noPele. Alongside aboPele. Amen. So that's how he grew. Ingendlela akhula ngayo leyo. I remember around 1982, he came back, he bought Highlands Park. Ngo-1982 Who remembers wabuya Highlands wathenga Park? i-Highlands Park. And it changed its name to Jomo Cosmos. Waguqula igama layo wayibiza ngeJomo Cosmos. I'm talking about Jomo. Ngikhuluma ngoJomo. And then you know what? Jomo is called, sometimes they call him the godfather of soccer. Kwesinye isikhathi bambiza ukuthi uGodfather webhola. You know what did Jomo do? Yazi ukuthi uJomo wenzani? Jomo, when he built that club, the Jomo Cosmos, Uma ngabe akha iJomo Cosmos, after changing it from Highlands Park, uma ngabe he was heavily criticized. Ubegxekwa. He was heavily attacked Wahlaselwa kakhulu for changing ukuthi ashintshe leliya gama that club to Cosmos. ukuthi alibize ngeJomo ngeCosmos. But what he was doing, Kodwa into ebekade he yenza was creating a brand. ube be create brand. You know what Jomo did? Uyazi ukuthi uJomo wenzani? He started activating. Waqala waye-activator. He started activating. Waqala waye-activator. He will go to a township. Ubehamba aye endaweni thizeni. He will not go to an academy. There were soccer academies Ubengayi ku-soccer academy where there are people who are being trained, they are rising stars and all la that. ekunabantu abama-stars. He will go to a dusty street of a village or a township Ubeye emakhaya endaweni ebukeleka and phansi go to a ground like the ground here aye egrawundini ewubhuqu and stand with the people and watch boys playing bese soccer ame abheke iy'ngane edlala ibhola and say, "What's that boy's name?" Abuze ukuthi ubani leya ngane igama layo. They say, "Konje ubani lo mfana kaMkhelele, ubani, ubani? Oh, Hellman, oh, Hellman." He says, "I would like to talk to him." Ngicela ukukhuluma naye. He went to Cape Town. Waya eKapa. In those townships, those rough Kule townships. y'ndawo He saw one boy playing there, a Wabona teenager. umfanyana obekade And he said, edlala. "Who's that boy?" Wathi ubani They lo? said, "Umark, wakabani isibongo, Wathi wakaFish." He said, he was still, by then Mark Fish was still Bayesemncane. just a teenager. UMark Fish ubekade eyi-teenager ngaleso sikhathi. And as they showed them here, they're wearing the for Bafana Bafana. This is a national team. Amen. He started taking those boys. Waqala wathatha labo bafana. He activated that thing that was in them. Wa-activate le nto ibikade ingaphakathi kubona. Abo Phil Masinga. OPhil Masinga. Phil Masinga, was going to cheaper. Shemi Pastonia. Phil Masinga, they brought up Phil Masinga. Phil Masinga went even to play for the Leeds United. UPhil Masinga wahamba wayodlalela i-Leeds United. He took him raw from the street. Wamthatha emgwaqeni angakazi lutho. And he turned him into, he activated that thing that was in him. Wa-activate leya nto ebikade ingaphakathi kuyena. And when he activated that thing which was in him, Uma ngabe e-activate leya nto ebikade ingaphakathi after kuyena. some few years, Emva kweminyaka that boy he took from a dusty street of Matlosana at Klerksdorp, Lo mfana amthatha emgwaqeni lapha he eMatlosana. sold him for £250,000. Wamdayisa ngo-£250,000. You can count within today's money how many millions are those. What did he do? Wenzani? He saw something. Wabona into ethize kuyena. There is something in you. Kunento ethize kuwena. We need to identify that thing in you. Fanele siyithole si Xolani, we need more media guys Sidinga whom we ama-media are going guys even to amaningi. see in DSTV, Esizowabona in multi-choice and everywhere. Multi-choice kuyona yonke indawo. Ngwenya, we need more singers Ngwenya, who are sidinga going to be like ama-worshipers amaningi Ntokozo Mbambo. abazofana noNtokozo Mbambo. Mshobane, we need more ushers who are going to be protocol managers, Mr Moshobane sidinga ama-ushers amaningi azoba event managers, azoba ama- logistics manager. Directors. Amen. And they must come from here. Fanele aphume la. Asilali. Asilalanga uzokwenza isonto. Want to bring out the best that is in Sifuna you. ukukhipha i-best. Enhle kumele ikuhluphe lento. Amen. It must trouble you that from January to another January, you are just still the same. Fanele ikuhluphe lento ukuthi kuqala uJanuary kuze kuqala omunye usafana uguqukile. I once got a powerful testimony, bazalwane, from one of our brethren here. Ngathola i-testimony enamandla komunye wethu I la. was driving out after church. She asked me, "Are you going to go via town?" I said, "Yes." Wangibuza ukuthi She asked for ngizodlula a lift. Wacela ulift. And then this is the conversation. Nayi ingxoxo yethu. "Where are you going, sis?" Uyaphi sisi? "No, I'm going to Rietspruit. NgeRietspruit. I'm going to pick up my brother's car. Oh, no, I'm going to Bethel to Kriel to fetch my brother's furniture." NgeGrill ngiyothatha ufurniture kabhuti wami. "Okay, why your brother? He needs. No, I'm going to take his bakkie. Ngifuna ukuthatha ubhakhi wakhe. When Ibhakhi I'm going to yakhe. take leaves from here to Rietspruit, Ngiya eRietspruit. take his bakkie, Thatha ibhakhi yakhe. and then go and fetch those things." Ngithathe leziya zinto. Oh. You go with your brother. "No, my brother has hurt his back. Ubhuti wami ulimele emqolo. So I'm going to take his back." Who's going to drive? Ngizothatha le No, I'm bike going to yakhe, drive, imina baba umfundisi. ozoshayela. Wena? There was nothing written license in her Beyingekho face. into ebibhalwe license ebusweni bakhe. And she's here. Ukhona la. I won't mention the name. Angeke ngilisho Igama igama lakhe. lomuntu ipondo. Amen. Mara nayo iyangizwa. And then I start asking, when did you get i-license? Uyithole nini license? I got it last year, mfundisi. Ngiyithole last year. Njani? Oh, what happened? Kwenzekeni? Did you go to Uber? What? No, you know what? In our Thursday service Ngenkonzo yethu yangolwesine of women, yabomama. Mamfundisi just became angry one day. Uma mfundisi wathukuthela ngolunye usuku. Hayi asithethise kangaka baba. She said, nihleli nilengise nezandla. Ngiyabonga ukuthi wathi nilengise izandla. Phela unyaka awukenzi nekusempilweni. Nelicense awunayo. Ngihlupha labo baba. Baba basikhulumela loma. Ngihlupha labo baba. She says she went and enrolled in a driving Uthi school wahamba waye driving school, and she went and got a license. Wahamba wayothola license yakhe. And now she's so empowered. Manje use empowered. She drives. Uyashayela. And I'm saying it from a good heart. Ngikusho lokhu kusuka enhlizweni enhle. The shock in me was Ukumangala kumina bekuwukuthi I could not recognize the driver in her. Bengingakuboni ukushayela kuyena. But Mamdlovu activated the driver in Kodwa her. uMamDlovu wa activate ukushayela kuye. Bazalwane, we need to activate. Fanele si activate emakholo. Don't stay where you are. Ungahlali la ukhona khona. There is something bigger than you. Kunento enkulu ukudlula. I know I've offended people. Ngiyazi ukuthi ngiba offendile abantu. Because sometimes when I talk, because it's in me, I'm sorry, man. Kumina Yazi ngiyaxolisa. Njengale scorpion esacela that scorpion asked the frog ukuthi, please take me to the other side of the river. Ixoxo ukuthi ngicela ungiwisele ngale komfula. And the frog said, eh, you're going to sting me and Ngathi kill cha cha me. wena uzongibulala wena. Said, ah, ngithatha njani? I'm asking you to help me and then I Ngiyacela sting ukuthi you ungisize and bese kill you. ngizokubulala Ah, mfethu kanjani. ah. And the frog said, okay, then come on my Wathi back. ixoxo woza. And then it started jumping on the water. Laqala lagxuma gxuma emanzini lagxuma gxuma emanzini. In the middle of the river, Phakathi komfula. the frog heard a painful sting Lezwa lincinzeka ngendlela ebuhlungu. and said, Scorpion, Lathi we scorpion mfethu. did you just sting me? Usungincinzile futhi manje. Did you put your poison in me? Uyabona manje usufaka upoison wakho I kumina. aware that I'm going to die. Uyazi ukuthi sengizofa manje. Why did you do that? Ukwenzeleni lokho? The scorpion said, I can't help it. Wathi uscorpion angikhoni vele kuzenzakalele. Even myself, I can't help it. Nami angikwazi ukuyibamba. I can't stand umteretere. Angikwazi ukuba ntengentenge. I can't stand ulamtutu. Angikwazi. Now do something. Our children vele ngiyabavithiza bona. There's no child there I talk to without asking what are you busy with. Ayikho ingane engikhuluma nayo engingayibuzi ukuthi yenzani. Because I know there is something in you. Ngoba ngiyazi ukuthi khona into ekhona kuwena. And if we don't activate that thing, Uma singayi-activate leya you are not made for SASA. Asidalelwanga kuyothatha imali yeqolo. And you'll never prosper with money of SASA. Angeke uphumelele ngemali yeqolo. Some words sound vehement in Zulu. Qolo. Bazalwane, we are called Bazalwane on sibizelwe this Father's Day. kulo baba kule langa yobaba. Fathers, let us take a position Bobaba asithatheni position and talk and activate and see the things in our children. Bese sibona izinto einganeni zethu. And see things in the boys who come here, Sibone izinto kubafana who bezala have left their parents there abashiyo abazali babo and came to us. beze kuthina. We are the parents. Thina sabazali Let's teach them. asibafundise. Others are going to annoy us, Abanye bazokucika. but we must teach them. Fanele sibafundise. We must activate that thing Fanele in them. si-activate leya nto ekubona. I had a boy in school. Benginomfana esikolweni. I don't know how many times they brought him to the office. Angazi bamlethe kangakhi ofisini. He's one of my neighbors. Manje umakhelwane wami. And he once came to church and ngathi wafika wadelela nala Uke esontweni. weze la esontweni wafike Ngatshelwa wachwenza. ubaba Masuku wathi, hey, lo mfana usidelelile man. This boy, Lo mfana when he was doing, I think, grade 9, and when says a confused lento zeni. He was doing before he did matric, the class before matric, ugrade 11. Grade 11. The lady teachers were scared of coming to her, to the class. Omembe besaba ukuze eklasini. When one lady confessed that, when uSmokola phakamisa isandla, Omunye wothisha washo ukuthi uma ngabe uSmokole ephakamisa isandla, uthi yazi ufisa ngathi ungaya etoilet. And the boy was so intelligent, lo mfana ubehlakaniphe kakhulu but he was also very naughty. kodwa ubeganga. And this intelligence Lokuhlakanipha lokhu was riding on this naughtiness. bekuhamba naloku naloku nalokuganga. And he went on to go to the mines, and he became a very powerful person in the mines. Ube umuntu osemqoka emayini. But the young man Kodwa lo mfana is lo old now. Sometimes Usemdala manje. when I walk in the morning, I pass by his house. mangidlule ekuseni Beautiful ngidlule house, big cars, kwakhe, beautiful endlini cars. enkulu, And I'm glad I say, wow, I activated that Ngithi boy. He's got ngingam-activate better cars lo than me. mfana. You Unemoto know, engcono ukudlula Jomo Sono, he Jomo Sono. activated people who went and U-activate played in abantu Italy. abahamba Abo bayodlala Phil e-Italy. Masinga, O abo Phil Mark Masinga, Fish, Mark Fish. abo Ngwana wa Tshwenya, Jabu Mahlangu. He activated those Uba people. activateile labo bantu. Others did not stay in his club. Abanye abahlalanga eklabhini. They went and played in other clubs. Bahamba bawudlala But he had kwamanye ama-club. activated Kodwa them waba activate. and gave them wings to fly. Wabanika amaphaphu amaphiko ukuthi bafly, bandize. Hayi, amaphaphu. Amaphiko. Bratash were called Bratashe sibiziwe ukuba boJomo Sono. to be aboJomo Sono. We are called to activate. Sibizwe ukuthi si-activate. And we are called to take people to the next level. Sibizwe ukuthi sithathe abantu sibayise kwelinye izinga. Bazalwane, you don't know how excited I become Bazalwana nazi ukuthi ngijabula kangakanani when I sit here. uma ngabe ngihleli la I see one of the boys ngibona omunye wabafana who used to come with his mother. ovame ukuza noma wakhe. Awumfanyana omncane Emncane. ohawulisayo. Amen. But now he stands here Manje usemi and la. speaks something Akhulume that turns into the church around. eguqula ibandla. I become excited. Ngiyajabula kakhulu. When last week, thank you, shout out to our children who went to Impact Us. You guys did very powerful. You represented us very Nenze well. kahle nasirepresenta kahle. Actually, it's interesting, Mam Sklosh. Ku interesting mam. The more things change, Uma the ngabe more they izinto stay the ziguquka, same. zihlala njalo zifana. Uswazi, they used to come, they were small, they were using the buggy to go to Uswazi church. bebabancane basebenzisa ibhaki ukuze esontweni. And Vuyo was very small by then. Uvuyo bemncane Now kunalokho. Vuyo this week came to take the buggy to take. Uvuyo uze wazothatha ibhaki ukuthi athathe abanye ahambe nabe impactors Abamikise enkonzweni. enkonzweni. That's activation. Leyo i-activation. We're growing Siyakhula as a church. njengebandla. Even those Nalabo whom we don't understand. esingabaqondi kahle. Yesterday I was talking to one lady Izolo bengikhuluma nomunye wesifazane. And she's a mom, she's a mother to some of the boys here. Umama wabanye babafana bala I was asking esontweni. about the other boy Bengibuza ngomunye umfana. And she was telling us that he's so troublesome. Wangitshela ukuthi uyinkinga. He's so troublesome that they had to call taxi drivers to beat him. Uyinkinga ukuthi baze babiza nabosematekisi ukuthi bambamba bambe kancane. I say, "Mama, mrope netezela enkonzo." Ngamcela ukuthi akamlethe esontweni. We don't need taxi drivers to beat our children. Asidingi osomatekisi ukuthi baxexebule izingane. Abayixexebule lezi ezingalaleli. But we've got a better method. Kodwa sinendlela engcono thina. We can give them Jesus. Singabanika uJesu. But bobaba, Bobaba, let's not stand back. Singabuyeli emuva, singahlehleli Let's inyuka. Reach out to these children. Asivele Mina, I'm kulengane. Standing here, I'm a product of men who reached out to me. Mina ngime la ngumkhiqizo wobaba ebeza kumina. There are teachers who just took interest in me. Kunabafundisi nje ababa Maybe I was not going even to ne-interest become kimi. a teacher. Mhlambe bengeke ngize ngibe But uthisha. there were teachers, I remember uMener Mloyi. Kodwa Ye wena bekunothisha. mfana, woza la wena mfana. Eh wena mfana ungifundela kahle isilungu. Go and read this book. Babe benginika You iy'ncwadi. must come and tell me. I had teachers who'll come and give me stuff Benginothisha beza banginikeza izinto to go and read. ukuthi ngihambe ngifunde. And there was a time when I nearly had to, they nearly took me to jump standard 5 to standard 6 Khona labacishe bangeqisa ku-5 bangise ku-6, standard 6. Because I was already doing standard 6 things. Ngoba bese ngenza izinto zaka-standard 6. I'm just saying to you, Ngiyasho nje kunina, as there is a talent here. Kunesiphiwo la. There is a talent here. Kunesiphiwo. There is a talent there. Kunesiphiwo laphaya. Let's walk out. Asisikhipheni. Take interest in one child Ah, iba nengane nje eyodwa ozoyinaka or two children. Noma iy'ngane ey'mbili. Take interest. Uzame Bakithi ukuyinaka. Sonke sineyinkinga. Yeah, amen. But just stop staying in your problems. Ima ukuloku uhlale ey'nkingeni Find one zakho. child you can Thola ingane encourage. eyodwa ongakwazi ukuyigqugquzela. Make people to know ukuthi you can take out the best out of them. Yenza abantu bazi ukuthi uyakwazi ukukhipha izinto eziwubest emntwini. There's nothing that makes me so excited Ayikho into engijabulisayo like to see somebody, a butterfly. Yayazi butterfly? It starts being a worm, Iqala ibe yiworm. isibungu, Isibungu. And then it becomes a pupa, Bese iba yiphupha. Isiphungu mangathi. Isiphuma mangathi. Isiphungu mangathi. Isiphungu mangathi. Yeah. Qala ukulizwa le gama. Isiphungu mangathi. Isiphungu mangathi. Yeah, it's another stage Esinye isigaba. where it is inside the cocoon. Ukuthi It's ngaphakathi hardened. kwento. It starts as an egg. Iqala njengeqanda. It becomes a larva. Ibe Isibungu. isibungu. Yeah, kusu larva LOVE, no, LAVAE, Ibe larva. isibungu. And then it becomes a pupa, Bese iba simungu mangathi. Siphungu mangathi. Siphungu mangathi. And then from that, it's going to be a beautiful butterfly. Butterfly. Those are the stages esidlula kizo. Lezo yigaba endlula kiso. There is a beautiful butterfly in each and every one of us. Kune butterfly enhle komunye nomunye wethu. We need to get it released Fanele siyikhiphe at any given moment. Nanoma ngabe yisiphi isikhathi. Whatever work they've given you, Nanoma ngabe umuphi umsebenzi abakunike even wona. it's a cleaner's work, Noma kuwumsebenzi wokuklina. Clean so well Klina kahle that they'll see the gift in you. ukuze bazobona isiphiwo esikuwena. There is no menial job, there is no useless job. Whatever assignment you are given, Awukho umsebenzi ongalutho, wonke umsebenzi Do onikwa your wona, best. Wenzisise, wenze kahle. And we are called to activate people. Sibizelwe ukuactivate. If I drop dead Uma next week, liqhubeka usho, if I drop dead next week, Amen. Somebody must come and stand here. Somebody must come and stand here Kunomuntu ofanele eze azoma la. And say, siyambonga uNkulunkulu. Amen. Asibonge ukufa, siqhubekela phambili. It must be easy for Sibusiso to stand here. Fanele kube lula for uSibusiso ukuthi It must be eze easy ame. for Pastor Jay to stand Fanele here. kube lula for Pastor It Jay must be ukuthi easy ame. for Zweli to stand Fanele here. kube lula Or for Xolani uZweli to ukuthi stand ame, here. noma uXolani ukuthi Whichever ame. Xolani, my Xolani or the other Noma ngabe Xolani. imuphi uXolani kulaba ababili esinabo. Because one of them does not want to speak. Ngoba omunye wabo cha akafuna ukukhuluma. But if I drop dead, Uma nginga because I've already activated, ngoba sengiactivateile this church must not come to a standstill. lebandla fanele lingami. Uthi usayini ngizofa vele one day. Mara hayi next week. So bazalwane, the issue of activating, Manje indaba yokuactivate it's what we should start. We don't need somebody to drop dead first. Asifuni ukuthi umuntu afe kuqala. And they say, "Ooh, sokwenze njani?" Amen. Ni number kithi. Amen. Amachwane, the cups. Machwane. The children of a lion. Ingane ze lion, zebhubesi. Amachwane ebhubesi. Amachwane ebhubesi. They must know how to roar Fanele zikwazi ukubhonga while they are still small. Bazisesebancane. I love it in my mother tongue. Ngilithanda ngolwimi lwamama. It says inkunzi sematholeni. Mina nawe kumele siyibone inkunzi ematholeni. Si activate. Shall we all stand up? Father, on this Father's Day, we want to say thank you. Thank you for the gifts that are planted in each and every one of us. Sometimes, Heavenly Father, we sit on those gifts. But today, Lord, I'm saying, let these gifts be activated. Raise Samuels in this church. Raise Barnabases in this church. Raise Moseses in this church. Raise Elijahs in this church who are going to see Elishas, who are going to see Joshuas, who are going to see and activate. Baba, sifuna ukuba ibandla eliwulamthuthu. Want to be the church that walk in the power of the Holy Spirit. Want to be the church that walk in the calling. Baba, activate it kubantu abadala, activate it kubantu abasha, activate it. Father, we pray ukuthi akube nabojomo abayovela kule ndawo babone italente nasedustini which they can turn into gold. Father, we thank you this morning that it can be done and it will be done in Jesus' name. Bandla lonke lithi amen.